To apni to kot jabole ase? Moi kam karne company kunuba te apply kurina ase. Ekta company ase, taila headquarter Hong Kong te ase. But they're planning to open up the office in India also. Mumbai, Delhi and Bangalore te. So, Mumbai based office para moike offer ahina ase. Aya, aro baba to, tai to mon dukh hobo no eh. Koijo, United Nation karne kam kuribole ase koibo. Aro, Kimo to kunung biki kuribole ase? Moi etu karne apni ke kotha kobole mon jai thaka la ase. Ai, Kim. Moi to tate to eku advice dibo naparibo. Sabi, online business to dangor wala, dangor wala hi hoina jabole ase. So keeping that in mind, moi bi risk loina Kimbo to start kura la ase. And moi misa nako, apni naha time te Kimbo to, you know, just loss te jai thakishe. But after you came, moi bi tate eman bhal para run kuri ase. It's all thanks to you. Etu karne koi ase na moi, apni jabi, etu time te moi manager nishina kuri thakibo, apni wapas naha tak. Olop diktar ase o. Moi to, I don't intend on returning back. To, sabi, moi, etu na, yate thakina moi alchi lagishe. I am tired. I don't want to suffer anymore. A place where you're, you know, just judged all the time. Judge here, I mean, not the people, too judgmental. Moi alchi lagishe. At the back of my mind, moi la bhabna te etu ekla ase. Etu jaga para ketia polai na wapas jabo. Etu hi bhabi ase moi aro to. To, Kimbo karne kiman dibo paise manu khan? Charjun pasjun para tahan 7 to 8 lakhs nishina dibole kiba ase. Eman bishi. To decide kuri loise bola, kungi bikri kuribole ase? Moi tu na, ena bhabi ase. Apuni hi kini lobi. No, moi koa to, apuni para kini share kurile to, moi bi mon aram pabo to. Ena hoina moi bi etu jaga mon aram para charina jabole paribo to. Apni bi na, eni khushi khushi to nokobi na. Moi la savings pura milai na bi mobile phone ekta kinibo naparo moi etia. Enia hoina 8 lakhs para Kimbo kinibo koa to, ai Kim, please. Enia khushi khushi bi nokobi na. Mulu, don't laugh. I'm serious. Sabi, I've looked and researched from all angles, and I find that this is the best decision. It's a win-win situation for the both of us. And besides, you know the depth of Kimbo, how it runs. Acha, kotha kotha notun owner ekta ahishe. Tauni khushi para kam nokurile to. Or say, tai para notun employee ke hi hire kurina bole to. Moi jane auni la te poisa nai. Hoilebi auni olop chutu kurina auni la dada aro didi khan ke loan hoilebi lobi na. And if you are willing to buy, moi auni ke 5 lakhs para bikri kuribo. What say? Kim, Kim sabo. First day ba loina aji tak apni moi ke eman trust kurina ahishe. Etu hoina moi ba koa aro moi ba dikha sob apni mani na ahishe. Ki jane, etu para hi Kimbo to aji olop success kurina jai ase, ena bi kola. Etu la opor te aji customer eman pura thakina bi apni moi ke eman discount madibo koa to bishi khushi paise de. Hoilebi apni bi jane, moi bi jane, moi la savings kiman ase, earning kiman ase. To Kim, ena ekta kuri kena, moi etia na 2 lakhs cash dibo apni ke, enia hoina 3 lakhs to, eni 20,000, 20,000 kurina installment te dile kina. To Na, moi la proposal to thik ase to. Apni na, Kim, ini aram right pra bhabi sabi. Aro apni moi aji tak morom kurina ado. Moi la bacha la bacha tak kyo la story ko. Apni bi ase ho. Ini howa nai bole to aro moi to next week para to same hardware store te wapas jai na kam kuribo. Misa mishi kotha nokoribi na. Acha, thik ase. Only 2 lakhs to cash ani dibi. Aro the remaining 3 lakhs to installment basis te di dibi. Chalo, thik ase na? Thik ase. Thank you de to. Thik ase. No, moi piche te phone kuribo apni ke. Okay, okay, all right. Ode, uli nungsangba, na nung ade lakh ka bujang no? Ya, lakh kaji tang kong nai pushar ra zü aji. Aya? Ni koi bena shitsü aji? Kanga risk ya to aji bo. Aoja ni ameda lir, business nungji risk lir ta. Aga do aji miyak ola ni kiji inyaktsü do. Kodang tashi ka nung miba agütsü tesü aji. Ni küm ka nung miba agütsü aja? Oda merang nang de. Senji abujang no, ni ma nungbo nena nen taküm biyong o mejim mejao. Molo di na ya o mejim süla ka ndeji meja. Are nena asüdang leper ya maro züda. Aji takraba nung jembir langang no. Aro ojala oba o oyala par asem danga tishini aji. No. Sünde. Oh. Aya, sünde korom bo ya suara korom ma de ya. Yes, sir. Small scale industry kor GST rate increase asür do. Arang ano online business kor delivery charge 20% increase asür ta. Wa. Ari na business tila kaya tila no rate pai ji increase asür nungbo kiji koda inyaktsü ji. Oda government ya tazia ta. Ya. Na, aji asenok tashi süja ma, na ya ma ya move on ja. Nai business na kiji ang to. Ai, to na sila na, na invite na. Go ahead, sir. Evening, evening. John, aro saman to pathai disi na? Oi, pathai disi, sir. Sir, next month para to delivery charges bi 20% lobo koi ase. Courier khan bi. Oyo, moi bi etu aji dikhi ase. Saman sob te tax aro charges uthai dia ase. Moi bi nobuja ase, ki kuribo koina. Aro na sir, delivery charges sob to customer ke mangile to orders bi komti hoi jabo. Etu nohoi na sir, saman la dam uthai dile bi to orders komti hoi jabo sir. Oyo. Last month bi ini order bi thik pa jane, aro this month aro etu enia hoise. Nobuja ase ki kuribo koina. Hoile enia kuribo. Ini customer ke tani na rakhibo karne risk loi na hoile bi 2 months nishina ini delivery charge to na extra poisa to moikhan para dibo. Thik ase. Enia hoina saman la bi same price hi rakhibi, change nohobo moikhan. Thik hai. Upai nai, no? Chalo, thik ase. Aro John, please order number 5 ek bar recheck kuribi ek bar. Okay, sir. Thik ase. taküm ya reprangdangra, tamakok rongnung chuba. Obala ojala nema atangtsü asoshi. Ni kecha minyaktet, kü temenen nung tazüngla, saya sabo ni mejangra. Kenübo alima dang sayutsü, alimai kü tenüng tushitsü, kü teimla, teimla, kü teimla, teimla. Sokar mapa ne khurutsang, putu melenshiba lima. Obala ojala nema atangtsü asoshi. Kü taküm ni yanglutsü, khuret kenü pusamatsü, takok rongnung ni chubatsü. Kenübo alima dang sayutsü, alimai kü tenüng tushitsü, kü teimla, kü teimla, kü teimla, teimla. Na office temer külen ang, tanü osang tajung ka shisa ta bilemele süba ya. Tanü ya, oi. Kecha sü ya tanü. Atsüni, o ita sembuba ya, installment to magütsütsü. Ajaki oda jo kimbu ya yokti ta bilemerba ya. Ai, ajibo, idea kanga tamajunga. Ken aremzü ka dang atangja ya. Tang small scale business purtem ajak business down ado ya. Taser na kimbu ja yok nga. Shibai litsü. Tang nai aginüba ama asenji magütsü dang shinga ya. Oda pui agi asüngla oda yoktsü. Taser iba senji agi business sang tasüng ka inyaktsü. Ni oda idea ajak merangdang o. Saka kimbu nung osetji kecha order ji increase mar. Na ita shi merang metsü agütsüba ya koda installment basis nung nai obo aliba süngdo. Aji lab mali nungbo magütsütsüang, lab aliba ya agütsüter do ya. Aji na tsükshiba nai inyakba ajak nungbo temoatsü dang süta bilemer na nai. Kar nung temoatsü agütsü, kar nung temoatsü magütsü nung koda ya. Na ya shibaji shidang ango. Joko lia lia kibara magütsüter do ya. Ni yang extraordinary mapa ka minyaka bangla kimbu ya yakta bankrupt asütsü. Taser oda ni oda kengkembo bilemdanger ja ya. Ochi mashi business inyakerbo ita renloka jangartema liyonga aoder. Ani amala ya ochi shia inyaker yabo takidak maka. Ya kechi tao ya. Asenok taküm nung na mulu, tensa balala julutsü ja. Na yamai meranga inyakba ya, kü nungi sama ozü nung koda. Ongsen aika bendena yutsüba ya, sama zü nung koda. Taser asenok health ta koda. Tanü junga litsü asüng majung kamtsü. Saka item ajakji aju arunga asenoki Tsüngrem dak yimlaba ya kodang masama züla odi. Aji ne mulung dang taroktiba nung onoka yong meno. Ei, David taküm ajangjo, Yosef taküm ajangjo. Tena timla sama alidang, Tsüngremi anitet masü no. Asenokbo alishi nungang, iba nungji temulung lema melilija. Saka Tsüngrem dak timla yurdang, sarasadema talija. Na ya shibaji ya. Aji shidang aji. Ajaki ni ya Tsüngrem dang tamang kar inyakdanger to ya. Saka to. Atangji, ner Kimbo store nung odang customer ni kanga aliba product tenüng asen jangjo. Na kechi aji. Odang shangja. Shi takong, pickle, tarabo chiyungtsü takong tara item jang adi. Iba tetsü jaji city nung alirtem jagi iba chiyungtsüji kanga dang sabo ajinüba jaji. Yama lamesükba chiyungtsütem jang kar, nang online product nungji yongju. Iba product list nungji noka yongju. Asenok aji ajungtsü. Aji lir di. Taser nai indang marketing tricks aser strategy temji joko customer centric asütsü. Aser parnoki demand asübaji ang per ya yutsü. Tasüdanga. Oja. Tanasüng ya joko yimdak yimtsüng nor nunga asünga aser kechi tetsürtem tulu aika lir, self help group tem alir. Item parnok jagi pickle kanga tajung dang yanglur de. Joko itemji kar bushitsü, aser marketing linkage angutsü. Ta sütsü de. Ait, ena benja dang ama dokur dang aji ya. Ni Kimbo store atema product tajung lir de. Kechi product aji ano? Tanü onok ministry board do NGO ka dia waja. Second chances ta ser. Ta ser. Iba nungji chiyunga ta sendeba ya ta ser külen parnoki chiyungba nungji pickle ka katsü ja. Iba pickle ji na ya. Ala ka sü chungo leza no kotak nung ya luba ma liasü. Odang kanga dang tajung ta süba agi ni ya director la dang. Aji shiba yanglu ta sena, la jagi shiba jagi NGO nung alirtem tetsürtem jagi yanglu ta sena. Aser odang ana nung aliba dokan nung ayu ta shiba ji. Ado, ji kanga dang tajung ayu iba product ji. Aji nai ibaji nenok na product list nung jenok nung aji kanga dang jungtsü. Na oda na ya. Ya, na shisa buluba ngua ni temejang amemejang tulu liduna. Ni director dang phone number amshio aji. Aser joko nai dang product ja shinera. Asang na yungtsü. Ya, aji aji dang tsü. Oda. Aji oda merang dang tsü to. Nama ni sini amshio. Ne? Tokode. Aji, aji. Cho. Abu, etiya ahibo, yate rukhi kena olop bohi thakibi. Acha, acha. Abu. Manu ahise. Koda, talanga ta daktsü na? Masala. Ozü metemer mulung odi ya. Kecha tsür mulung. Ya, nara metemer lir na ya. Class 4 asübar college nung. Na, alima yoko tilak nung jidu na? Küm koi süla lecturer asütsü ya. Küm tenüti ka asütsü na? Koda, kechi nendaka tema aruma ya nena? Mulu. Mulu. Shang koda. Kena ya nenok kondang pickle to alitsüba aruba. Kecha na? Da ja ya. Muluba ya Kimbo online store ya sarabai run manager sir de. Iba nungji onok ya sinabai tongdo, nera kong pickle ya ka chunga ji shia de. Asüba aji iba nungji shia liba ja padang. Aji pa nung na online, pai manager süba online store nungji aji yuang da. Aji nai mulungtsü ta asünangtsüba iba ja ya ba na ya. Kimbo malik ya na asa ya mulu. Nai Kimbo meta lir na? Aido, ni Delhi nung aliba mapang Kimbo pickles sasha sa lia chiko. Oh. Nai lapoka ta tanang meteter aji. Mao, mao. Ni lapoka masü, saka oda ni idakji in charge ama ya kar. Aji pa Kimbo indang CEO ba ji. Siniba shiba maji. nenok indang product ya de, Kimbo online store nung upload asütsü, ta aser idak nung jagi yokzükbaji wholesale nung nenok den meyipa agütsütsü ta ka bilemerba ja. Kecha masü do. Pickles temji ajidang ne? Hai, hai, hai. Kutu didi, bacha bimar kini ase? Acha, acha. Item ya do, onok mapa denji. Second Chances nung ya onok tetsürtem ki talidak makartem, ta aser odang drug addicts tem, ta aser odang lendong timtem tulu nung alirtem, say sex trafficking ama nungi anizüka, yangi onoki anabalutsü meranger de. Training balala provide aser, say for example, yangi parnok inaka aliba ya, iba ya pickle atema, so we provide pickle making, ta aser baking tem, parnok sustain sütettsüsa, itemji onoki provide aser. Yangi aliba ya onok parnok indang pickles ji ishika display sa lir. You can have a look. Tajungba do, tajungba do. Aser ali nung ya item ya, dokan nunger nunga ayoker mayoker ya? Odang bakery shika nungbo yudanga lir de. Oh. Hey, Bulu. Hai. Ya do, ai. Akong pickle ta do. Jidang, jidang. Nai shiba do. Jidang do. Ya. Kanga junga yanglur yabo. Junger. Ali, na ado college temar lobo Delhi oa dang na? Aoja. Delhi nung psychological counseling zünger India Against Trafficking na aser NGO ka nung küm talangka inyak aser küm ana tejakleni mapur ya arua agi iba NGO ya tenzüka de. Tajung, tajung. Tanü oda ajuruba ya pongmang ka ama yanga akidang ajak junga lir di do. Ajak junga dang o. Mulu. Oi. Hey. Tang nung dak alir ja. Odi na ni? Aija, aija. Kaya ma do. Cindy. Hai, hai. Azünga lidangbo. Shopping sa sang. Hai. Aija, aija. Aro. Ner product ya kanga tajung ano. Aser, ano NGO onok langa bor kümji, sender bor kümji ano aitsü ano. Aija, aija. Ta ha film ro. Hey, ta sir. Kanga pelar de. Nai kanga positive response agütsüba ya. Aji ko mulu abo na jembi ara sir dang aji information agütsü dang. Aija. No? Aija. Na, junga dang tukong ma. No. No. Hey, mulu. Ajungba na kecha sü ya no ya. Nung shirangra mena ngur do. Ai, Cindy. Taküm ya temenen zang ya ya. Tanü alila ajuruba do ado küm talangka lir ajuruba ado. Na college nung best friend asüba ja do. Wah. Nai mia do kecha best friend mia mung sa dang do. Ta kena otsü talangka lir. Ta graduate sür külen kena ta contact sama. Aser ni la den contact asütsü küm talangka bushidang saka mango. Ta har tanü do ajung bena ajuruba ja do. Hey, ji tensa balala ajuruji tena asenoki. Tsüngremi asenok anirji do. Ji Tsüngremi sentong asüdang. Aji langa tajungba taloksa dang madang lizo. Sarasadema dang tadi ja. Oja. Yamaji dang bilemer de. Ta asen taküm nung kechi taloktsür asen memetetji do na. Ni oda nenang shisa kena otsüji tazüka lir. Tajung, tajung. Aji dang ner ya. Ako de yong na. Ha? Hello. Hello. Ali. Hey, Molodi jembi ro. Ano, phone number ya kong ya mo ya. Ai, seni ko dang mishia de. Acha na, na zünga lir bangla na dang ken ajur nurba ja. Oda yashi jembi ama do, oda mapar inji kechi oda ka inyaka otsü iba baji lemsa nurba ja. Phone nung jembi agibo majungtsü na. Ai, oda ajur tuber jembiba tajungba südang na. Arung ja, ibo azünga dang lir ko. Angula oda adogon daka shi lir ni? Ai, ni. Kiman hobo dada? Thank you. Ali, ni shinübaji na. Second chance nung products temi ya de. Kimbo nung brand ka yanglung nung kechi koma ta bilema liasüba ja. Shangdi, angadargo. Asenok ajurtepa ta sür tebu iba idea aruba agi, na dang share südi ta call asüba oa do. Aji ni na koma yaridaktsüner. Na kechi shiner ken jungjunga rasa shiangjung. Odang mener jembiang ne, nervous ajibo masü de. Ai, mao, mao. Oda noktaker jembi, tajungba jembitsü aba agi oda noktaker bang o. Achai, ni shinübaji na. Oda second chance indang product ya de. Kimbo nung brand ka agütsür, tenüng ka agütsütsü ya. Taser Kimbo store nung upload asütsü, taser idak nungjagi ayoktsü. Taser Kimbo website nung, nenok NGO indang description ka zulutsü. Ta nenok NGO ji kechi nükji nung lapok. Taser iba dang külemi ano pickle tem. Parnok shibai yanglur, kechiba yanglur, kechi nükji nung yanglur. Taser ibaba ajanga shiba tejangzük angur. Ta ka zuludaktsüner ja. Kecha idea ji majunga na? Jungar koda. Second chances nung alirtem, tetsürtem atema osang tajung adi. Oh, ta sürangla nai idea ji accept sürangla. Ne teri anungdaktsü ono, iba project atema ya. Mulunga dang lir ko. Koda, koma yaridaktsüner. Tama tenüng ka puradi ni? Nai kecha bilema arua lir mali. Ahit, nai atemdang ado, ni o imala nungji jungar o maji. Sakai, Different Strokes ta nung oda. Mesüra bangla oda, Sufficient Grace ta nunger. Zoni ta ja nung koma. Zoni. Zoni. Tajung odo aji, tezü tajung odo. Sangla Zoni dang yudi ne? Zoni. Ali, naibo ana küm pai ka sülen ajurba ya mepelar na? Koda sür mepelatsü, ni mepelar ama angur na? Ao ta mepelar ama ya angur to. Ta nisung tasen ka den ajurteper jembir ama nung. Yamaji kecha masü ko no, Melody Jamir. Samar aliba metemer tanaben ajurji, koda sür mepelatsü. Aser na taküm nung tangar dak metaloka mali, pei sasa, züsendeta meranga inyaka angudang kanga pelar de. Ai oda tema nungbo pelar ama ya angur ko. Saka oda kanga meranga inyakdangar di. Timtem ajak tizüka aotetbaji na, asenok tanela aser shisatsü liru metema ainba sayura de. Küm aika nina bushiogo ali. Nunu danga aiben contact number meshidanga exam agütsür to. Na oda exam to agütsüterbo sama tokji. Küm pai ka to metema arur. Oda tatem nungbo salema meshi senshia to. Taküm nung tensa balala ajurji na. Ya kü taküm nung tasüngdangba jenti agi sünger telangzüba mungutet nung. Item telangzübatemji bushia küm aika liasü. Küm pai ka ya lir na ajurba ya pongpang ama bilemerogo. Ali hai. Nai küm pai ka nung ya kü dang ni bilema maro na. Aji tongtibang ana. Aido, aji tongtibang ado. College nung külemi metema arur yamai mela mela madoktsü do ni mebilema do. Nabo ta temulungbo lurji na ali. Ni na kü sarasadem nungbo teti bilemteter ko malu. Aoja, nai sarasademtsübaji kanga pelar. Saka nai ni timtema kena angur mangu. College tema rar nia university nung admission ngua idakji azünga. Taser competitive exam aiben agütsüogo, coaching agir. Saka ajak nungji tamoki zünga angua. Kütsü küma ya anogo shia raraba agi nia Dimapur jena lodoka. Taser oda ita pai ka ya interview agütsüdanger ka nunga takok mangur. Tatem nung hardware store ka nung salesman inyaka arua. Saka oda asa Tsüngrem taoji temeim agi tanü Kimbo nung pa ki agi asüyonga manager ka asütsü merangar ko ya. Ne sarasadem nung kena danga ni timtema ya mangua na. Koi, anogo zoni indang project ji dang jembidi ne? Oda, anogo oda zoni indang jang jembi tajungba sü ama ya. Tanü nungbo oda ni temenur jada aizükdi. Lentalangji ni minoktsü dir. Kecha molo, nai minoktsü dir. Kenepua lima tang sayutsü, alimai kü tenüng tushitsü.